all about. But if you had no resources, no nothing, I think if you could find a company, hustle your way, get something at that, be part of that next technology wave. If you don't have anything, you don't have money, you don't have friends, you don't have connection. I think the number one AI is possible. Anyone can access AI now. มัน democratize access for ทุกอย่างถ้าอยู่ไม่มี anything, how would you start? I would find the best startup and I would go work for them because if that company is a success, it benefits me. If that company fails, I get thatความรู้ to start on my own company. Working with your sister, right? Yeah. I mean, like I'm doing a lot of stuff with WWD as well. So like contributing editor there. But they want to grow the tech side. But for me, it's just where can I help? Some of things, I only have one sister, so it's like Because family. your family first. Family comes first. Oh, yes. Family is everything. For me, what does success mean to me right now? For me, it's just doing the things I love, learning every day. You want to stay in Thailand for the long term and have a family in here, right? Thailand would definitely be one of my bases. Nowadays with travel and with accessibility, I love Thailand. The last question, I want to know about what do you think about your startup in Thailand? วันนี้นะคะเราอยู่กับนักลงทุนรุ่นใหม่นะคะ New Gen จากการเป็นผู้ก่อตั้งธุรกิจ2ครั้งนะคะจนกลายเป็น Global Partner ของ TA Ventures นะคะที่มีพอร์ตการลงทุนมากกว่า250สตาร์ทอัพทั่วโลกกับอีก16ยูนิคอร์นนะคะเขาคือตัวแทนของนักลงทุนรุ่นใหม่ที่ Insight Influence Innovation มารวมกันนะคะขอต้อนรับคุณริชาร์ด อาร์มสตรองค่ะนี้เราจะมาคุยกันหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับ investor เกี่ยวกับ startup ซึ่งปัจจุบันนี้เราอาจจะได้ยินคำว่า startup น้อยลงแหละเพราะว่าคนก็เริ่มไม่ได้ invest ใน startup มากขึ้นก็เลยอยากจะถามว่าจากการเป็นคนรุ่นใหม่ทำไมถึงอยากเข้ามาทำ startup อีกรอบหนึ่งจริงๆตั้งแต่แรก ecosystem มันยัง very early ใช่ไหมจริงๆโตมาจากหลายประเทศทั่วโลกเราก็เห็นว่าเฮ้ยทำไม US Europe เขามีอะไรใหม่ๆเจ๋งๆที่ตั้งใหญ่ๆแบบ Revolut Apple Snapchat Facebook ที่ยุโรปก็มีแบบ in terms of Revolut อะไรแบบนี้ด้วย or in terms of หลายบริษัทที่แบบ super big ทำไมที่เอเชียเรามีไม่ได้I think it's just I อยาก be part of this next generation เห็นว่าถ้า I ให้ these learnings ที่ I ไปเรียนรู้มาจาก these markets มันก็ดีสำหรับไม่ใช่ I ด้วยแต่ว่าทุกคนด้วยใน tech ecosystem ใช่ครับ What is turning point คะ I think it was during the pandemic or during like the pandemic period where people raise a lot of capital in US and Europe แต่ว่า in Asia capital มันยังยากอยู่ที่จะ raise money เพราะว่าจริงๆอยู่ VC ตั้งแต่แบบ21-22แล้วมันเรียนรู้หลายอย่างได้แล้วก็มองว่าถ้าใช้ network อันนี้ไปช่วย Thai founders Singaporean founders Indonesian founders Philippine founders อะไรแบบเนี้ยมันจะ benefit เขามากเลยดูว่าแบบ if I can bridge the gap and democratize access ของ venture capital ในเอเชีย be very good for society ตอนเนี้ยventure ทุกคนเขาพูด venture กันใช่ไหมในห้องเขาไม่มีใครรู้ว่า venture คืออะไรเพราะมันยัง very very early แต่ว่าถ้ามองทุกอย่างในโลกตอนนี้ที่เราใช้ every day from your tallest up to รถที่อยู่ขับตอนแรกๆมันก็ต้องการ venture capital ใช่ไหมครับ so I think แบบเรา early แต่ว่ามันมี potential ที่ early แต่ว่าจะอาจจะดีมากเลยใช่ In Thailand and or Southeast Asia have a lot of the startup I think you have the choice the more choice in Thailand founder เขาจะมีการแบบ fail หรือแบบมีปัญหาในการทำธุรกิจเกี่ยวกับ startup เยอะมากถูกไหมอยากรู้ว่า Richie ความคิดยังไงrisk ใช่ไหมใช่ everything is a risk I think the biggest risk is ไม่ทำอะไรเลยถ้าเรายังทำแต่ว่ามันยัง fail มันก็ได้ยังได้ความรู้ใช่ไหมแล้วก็ความรู้อยู่อาจจะใช้อันนี้ไปทำบริษัทใหม่ออกไป start a interesting project กับคนอื่น but ถ้าอยู่ไม่ทำเลยมัน is the biggest risk ถ้ามอง Southeast Asia or Asia in general the next 5-10 years ใช่ไหมครับเราต้องมองว่าเฮ้ยตอนนี้เอเชียอยู่นี่เอเชีย in terms of tech นะ5-10 ปีมันจะช่วยเอเชียให้มันเติบโตไหม yes or no แล้วก็มันจะดีกว่าตอนนี้ไหมถ้าเรามองว่ามันจะดีกว่าตอนนี้ it makes a perfect sense to invest ใช่ไหมเรามองแบบนี้เลย Facebook ตอนแรกๆก็เริ่มมาจาก college campus Google ตอนแรกๆก็เริ่มมาจาก as I say in Stanford in Palo Alto San Francisco so everything start very small แต่ว่าแบบ you need
time for these things to grow so แบบ and in Thailand มันยัง very very early Asia ยัง ใน 250 กับอีก 16 ยูนิคอร์นของ TA Venture อะอยากจะรู้ว่าแบบปกติแล้วอ่ะมันเป็น Southeast Asia หรือใน Thailand เนี่ย มันเป็น global มันเป็น global ตอนนี้เป็น global เลย จริงๆเพราะใน Thailand มันมีแค่ one unicorn I think you could argue that sort of one unicorn right because มัน other unicorns มันแล้วแต่ last round raise อะไรแบบเนี้ย to multiple on the market what their last private market valuation อะไรแบบเนี้ยใช่ไหมแต่ว่า because we invested a lot in US and Europe we had a lot of exits there and a lot of IPOs and a lot of unicorns ใช่ไหมครับเรามีหลายอย่างที่มันมี benefitที่เรา we see a lot of things early that we can apply to this market as well so the market is US and Europe quite a bit You have so many people investing who has invested in Europe so it's like who has invested in me as well yes I mean it's sort of a cycle right we have investors we have our own investors but we invest in other companies as well so เราก็มี LP ด้วยอะ yeah and a lot of founders ที่เราลงทุนไปอ่ะเขามี success เขามี unicorn เขาก็เป็น investor ในฟันเราแล้วก็ต่อไปเขาสร้างบริษัทใหม่ we're also another like we invest we're their first investor as well so มันจะมีแบบ cycle อ่ะ you know ที่เราทำ with the founders ใช่ or the people ที่เรา invest in ใช่ one day if you don't have anything you don't have money you don't have friends you don't have connection how about to learning and to beginning to successful from the business how would I start yes I think the number one ดีที่สุดสำหรับคนอ่ะมันคือความรู้ right it's knowledge because as I say if you have knowledge you find the right people เขาช่วยอยู่ได้ I think in terms of especially แบบ what I would do is I would maybe move to a tech hub like San Francisco or New York because I mean I know a lot of peopleที่เขาบินไป US ไป San Francisco LA New York อะไรแบบเนี้ย one way ticket แล้วก็ตอนนี้เขา raise ประมาณแบบyou know 1,000,000 บาทอะไรแบบเนี้ย right after a year or two so I think it's all about the ความรู้อะI would learn as much about AI as possible alright yes of course AI is a partner you to because building AI the business right for me like as you say right anyone can access AI now มัน democratize access for ทุกอย่าง you know so as I said ถ้าyouไม่มี anything how would you start I would find the best startup ที่อยู่ใน city and I would go work for them because if that company is a success it benefits me if that company fails I get ได้ความรู้ to start in my own company it's all about but if you had no resources no nothing I think if you could find like a company hustle your way get something at that be part of that next technology wave you can do that right but obviously be grateful for everything another people they don't have money but they have a passion for working to the building business so it's like จริงๆชอบ founder ที่ come from nothing ด้วยนะเพราะว่าเหมือนกับเขาทำ seen a lot been a lot and very motivated like a you know they need to win they will do everything they can within what they could do to ชนะใช่ไหมแต่ว่า founder you have a bit of capital อะไรแบบเนี้ยมันก็ดีด้วยเพราะว่า you ก็ได้ you know have the right mindset entire time because a big problem แบบ a lot of founders burn out right เหนื่อยเพราะว่า it's like a lot of work ใช่ไหมso it's like มันต้องมีสองฝั่งด้วยมันมี founder ที่ดีที่อยู่นานแล้วก็มันมี founder ที่แบบ first time founder ที่ไม่มีอะไรโอ้มี founder ที่แบบใหญ่แล้วมันก็ดีทั้งสองฝั่ง it's really แบบ case by case ใช่ what do you have the new project on 5 years more than 5 year 10 years in the future you know as you say right เป็น partner ใน fund it's like a lot later right working with your 40 sister right yeah I mean like I'm doing a lot of stuff with WWD as well so like contributing editor there for the they want to grow the tech side but for me it's just where can I help some of things it's just making sure I have the right structure like that yeah it's obviously not my best skill point you know I only have one sister so it's like ต้องแบบ spend time อะไรแบบเนี้ยครอบครัว is important family is everything because your family first family comes first yes family is everything for me what does success mean to me right now for me it's just doing the things I love learning every day because I know that if you learn every day you create enough value มันก็ benefit I mean you ask me what I want to อีก50 ปี right maybe I want to be the one of the I guess tech people that is known inแบบ Asia ที่แบบ make a difference to Asia like you know going forward in terms of investing in a company that became a category defining บริษัท
ที่ everyone uses being like a key part of a new technology wave. So that's what I want to be. Because all the other things, material things and non-material things, I mean, those are, fine as well. But I mean, the main thing for me is like having the ability to เรียนรู้ everything from the beginning, like in terms of every day learning something new. ที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องเปลี่ยน mindset ยังไงบ้างในการทำธุรกิจเกี่ยวกับ venture capital ตรงเนี้ยเป็น founder มันก็มีหลาย benefit ด้วยเพราะว่าจริงๆอยู่ได้มองทุกอย่าง in แบบ founder shoes because ถ้าอยู่มาจากแบบ investor อะไรแบบเนี้ยมันจะ like in terms of you look at it from like in terms of maybe like investment banking อะไรแบบเนี้ยอยู่จะมอง different mindset right in terms of ตอน you will focus too much on spreadsheets อะไรแบบเนี้ยthe founder why he's building it so มันก็ได้ความรู้ทั้งสองฝั่งอะว่าแบบเฮ้ย looking at ทำไม founder ถึงแบบ passionate ที่จะทำบริษัทแล้วก็เราได้เรียนรู้ from like for example looking at like market the projections the sizing อะไรแบบเนี้ยเอามารวมทั้งสองฝั่ง it's a very good benefit to have actually จริงๆแล้วอ่ะนักลงทุนทั่วไปอย่างแบบตัว Richie เองหรือว่าตัวนักลงทุนคนอื่นๆด้วยจริงๆเขามองหาอะไรอ่ะ Richie ในแบบคนที่เขาจะ invest ด้วยที่ไม่ใช่แค่ pitch deck อ่ะพูดตรงๆนะI ไม่ care about ว่าคนไปเรียนที่ไหนคนจบที่ไหนคนมาจากครอบครัวอะไรคนทำอะไรบ้าง because I know that everyone is different everyone's background มัน different ใช่ไหมครับจริงๆชอบหา founder ที่แบบอยู่พูดกับเขานะเขาพูดถึง customer เขาตลอดเขาพูดถึงบริษัทเขาตลอดไม่ใช่พูดอย่างอื่นเพราะว่าเขาโชว์ว่าอันนี้เขา passionate มากใช่แปลว่าเลือกคนจาก passion เป็นหลักเลย passion มาก obsession that's obsession and drive ไม่ได้มองแค่ deck อย่างเดียวว่าเอา เราไม่ deck ออก care มา เรื่อง ให้เขา deck อยู่เลือกคนจาก passion ของเขาเลือกคน passion จาก obsession CEO ที่จะแบบจริงๆ CEO เราไม่ก็ไม่แคร์นะเพราะว่าคนที่เป็น CEO ในบริษัทใหญ่ it's a different to running a startup because CEO มันมี foundation มันมี infrastructure มัน build ทุกอย่างให้แล้วเขาแค่ต้อง manage or micro manage แค่นี้แหละฝั่ง startup อ่ะเขาต้อง build ทุกอย่างเลย from sales marketing tech hiring อะไรแบบเนี้ยมัน different เลยหมดเลย Richie ลงทุนแบบ250บริษัทเนี่ยมันมีอะไรที่บอกว่า founder คนเนี้ยจะ success ในส่วนที่เขาทำ you ต้องถามว่า how you define success because success for a founder could be a 100 ล้าน business right but that's not a success for us ฟันเรา as I say 1,200 ล้าน right จริงๆอะตอนในมอง startup อะ I need to see แบบ a clear path to แบบบริษัท can be at least 1,500 ล้านถึง 3,000 ล้านบาท to just get me interested ใช่ไหม and that's very hard especially in Asia so that's why it's like ตอนนี้แบบเริ่มมองแบบโอเค Asian founder แต่ว่า global focus building for global อะไรแบบเนี้ยเพราะ Grab Gojek มันก็ดีนะแต่ว่ามันก็ return ก็เฉยณตอนนี้อยู่แบบ invest แบบ high risk high return ๆใช่ venture is all about power law right and power law is like whenever for example a few of the bolisat makes will return all the capital a lot of companies will fail in the portfolio but that's why it's important to have a that diversified portfolioที่ you can build and you can add and then you can go from there so สมมุติว่า in a per fund เราอาจจะมี40บริษัท20จะ fail 10อาจจะ 3x 4x 3 ถึง 5ก็ maybe 10x ถึง 100x and it's all about fund size ของอยู่เท่าไหร่ because เมื่อก่อนนี้ during like the pandemic period ใช่ไหมมีหลายคนที่เอเชียมีแบบ500 million US fund for just Asia มันยากมากเลยที่ make the numbers work so I view ว่าถ้า fund size มันยังต่ำนิดนึงมันยัง can get very strong returns and just Asia ใช่แต่ fund size ต้องประมาณ let's say แบบ300 ล้านถึง maybe 900 ล้านบาท any bigger is very tough ทำไม Richie ถึงคิดว่าแบบ creator แบบจะเป็นผู้นำยุคใหม่ในการสร้างแบรนด์นะตอนนี้จริงๆตอนนี้เราดูว่า mode ของ consumer startup มันเป็น distribution แต่ว่าจริงๆ distribution มันไม่พอด้วย creator led brand ก็ไม่ enough นะครับเพราะว่าเราต้องหา creator brand ที่ creator มัน passionate as I say back to passion and obsession why do you think Hailey Bieber Rhodes was a success because she was very passionate on the product why is Kylie's brand a success because she was very passionate on the product เหมือนกับตอนอยู่ไป sell the ของอ่ะมันไม่ดูเหมือนขายของอ่ะมันดูเหมือนแบบเฮ้ยแบบ
is part of my life ตอนเราหา creator led brand เราจะหาอะไรแบบนี้เราจะ build อะไรแบบเนี้ย because แบบ creator มัน is the future right I think everyone is a creator Today, everyone have their smartphone to the building content and building brand imaging. What do you think about people are skill missing? I don't think it's anything that they're missing ตอนนี้มันทั่วโลกมันมี tools เยอะมากเลย especially with ChatGPT อะไรแบบเนี้ยอยากเรียนรู้อะไร now is the best time right อยากสร้าง business อยู่ก็สร้างได้ตอนแรกมันมี internet wave and then มันจะมี mobile phone wave Yeah. ตอนนี้มัน wave ของ AI right so AI ตอนเนี้ย is like บาง startup ที่ I back อะเขาไม่ใช้โฟนเลยเขาใช้ wearables ears yeah and เขาเหมือนกับ talk to everything ได้เลย the same thing you do at phone build me a business because ตอนเนี้ยนะสมมติว่านะ you can right now on AI right you can just say hey I am living in Thailand I อยากสร้างบริษัท I เก่งเรื่องนี้ช่วย build business plan ให้หน่อยอยู่ไม่ต้องจ้างเขาทำ business plan ใน30 วิให้อยู่ได้เลยบน AI ใช่ you prompt ได้เลย you prompt ได้ทุกอย่าง it's all about I think the thing people is missing and I talked about this a few years ago the best thing you can learn right now is prompt engineering is learning how to understand how to use AI ไอมองว่าในโลกเนี้ยตอนเนี้ย AI อ่ะมันจะไม่ replace คนแต่ว่าคนจะโดน replace ก็คนที่ใช้ AI เป็นใช่ใช่ไอมองแบบนี้ ยุคนี้มันเปลี่ยนถูกไหมอย่างที่ริชชี่บอกว่าแบบ AI มีเข้ามาเกี่ยวข้องกับคนมากขึ้นใช่ อยากรู้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าแท้จริงแล้วอะใน investor จริงอะเวลาเขาลงเงินกับคนที่มา pitching งานต่างๆอะริชชี่เราอยากจะรู้ว่าเขาใช้เดี๋ยวนี้เขาใช้ Dex ผ่าน AI อะในการทำเดลต่างใช่ exactly that's why I ไม่สนใจเรื่อง deck ไง I focus on just the obsession of the product โอเค right obsession of building this company that is all that matters for me right the rest is just nowadays is just democratizing the access for everything You want to stay in Thailand for the long term and have a family in here right Thailand would definitely be one of my bases. Nowadays, with travel and there's the accessibility, so maybe it might be a few places. I love Thailand. I mean, value the time, spend time with family, friends, and also business, right? Or do things I love as well. Chai, so yeah. And the last question, I want to know about what do you think about your startup in Thailand? Market มันยัง early แต่ว่ามันมี consumer spending เริ่มเยอะแล้ว right? And it's starting to grow. But I think the problem is the mindset for entrepreneurs. It's very hard, I understand, to มองว่าเฮ้ย when there's not much success why wanna take the risk ทำไมไอไม่ไปอยู่ในแบงก์อะไรสบาย more สบาย instead of starting something ที่ super risky but I think it only takes one or two of those companies to แบบช่วย Thailand grow and I think it's มันมีหลาย potential so I am bullish on Thailand over the next 10 yearsแต่ in the short term มันก็ยังยากอยู่ I think we need a few inflection points ใช่ Okay thank you Rishi thank no you for worries today it was a good episode นะ และนี่คือ Rich Charles Armstrong นะคะเส้นทางของคนที่รู้จักปรับตัวสร้างสรรค์และมีโลกในแบบของตัวเองค่ะ